Dwi'n chwilio am help ar ôl date ar lein. Oedd popeth yn iawn tan I ni gyrraedd I dio. Alli di ddeud wrthai beth ddigwyddodd? Do'n I ddim isio cael rhyw ond ddudodd o ddylsyn I ddim di mynd nôl i'w dio, so'n I ddim isio fod e. Dyw hyn ddim yn iawn. Cam drin rhywiol yw hyn? Does dim esgus. Os nad oedd ati wedi cydsynio, mae'n drais ac yn drosedd. Gallwn ni dy helpu di. Mae help a chefnogaeth gyfrinachol ar gael ddydd a nos ar linall gymorth byw heb ofyn. Ffoniwch dim 8 dim 8, 80 10 800.